Ass-agi, c'est un sujet yuɛer. Yuɛer mliḥ, mliḥ. Donc, en premier lieu, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa yellan très, très importante. Le live-agi-nni aneggaru, l'avant-dernier, anda i d-nehder akken f l'homosexualité akk d l'adultère. Je suis très, très content. Acuɣer? Parce que yiwen ma ineɛl-d, yiwen ma yessexṣer-d, yiwen ma yenna-d yir awal. Ceci dit, aṭas widak merra i bloqué akken ussan iɛeddan, nekk ɣur-i widak-nni c'est des gens toxiques, c'est des arriérés. Donc ass-agi ilḥeq-d lweqt anida nekk ttblokiɣ lɛibad, ccɣel am akken ssazedgeɣ taswiɛt. Tfehmem-iyi-d? Donc zeddiget teswiɛt. Donc ass-agi ɣer live-agi-nni, imi wen-d-xedmeɣ, enfin, mi t-xedmeɣ ula tikkelt iɛeddan, anita teɛǧeb-asen mliḥ l'histoire-nni n tyaziḍt. Aṭas les messages i ṭṭfeɣ, nnan-iyi-d, Monsieur Ferkal, nnan-d aḥeqq Rebbi, tayaziḍt-agi-nni tesmektaḍ-aɣ-d les souvenirs. Donc tayaziḍt-agi meskint, c'est la victime. Ilaq ad s-nexdem akk l'association tiyaziḍt, tiyaziḍt deg tmurt. Donc le sujet-agi n wass-agi-nni, ad ssiɣ amek ara wen-t-id-awiɣ s taḍsa. Parce que, a wladi, sserwet, akka Ḥamid. Donc, ass-agi ad wen-d-awiɣ le sujet-agi-nni n warḍan. Tfehmeḍ, nekk ad wen-t-id-iniɣ. Parce que c'est un mot qui fait partie du vocabulaire-nneɣ. Il y a des mots i yeffren, il y a des mots i d-nettader tout le temps. Donc, awraḍ-agi-nni, il fait partie de notre vocabulaire. Donc, ass-agi-nni, ad nehder fell-as. A wladi, acuɣer i xtareɣ le sujet-agi-nni? Parce que c'est un sujet, jamais yiwen ad iruḥ ad wen-d-ihder fell-as. Jamais, jamais, jamais. Déjà, il faut y penser. Donc, après, il faut développer le sujet. Amek ara t-développer, ad as-d-tafeḍ amek, d'ailleurs, inak yiwen i k-ndi l'origine, acuɣer ur nezmir ad s-d-nserreḥ i wawraḍ-agi-nni. Donc, nekk xedmeɣ la recherche, ça dépend de l'origine n wawraḍ. Donc, ufiɣ-d, au fait, yiwen ma yeẓra. S kra n wi steqsaɣ merra, yiwen ma yeẓra ansi d-yekka leḥya-agi, acuɣer tuta, argaz yezmer ad s-d-iserreḥ i yiwen lɛali akkagi-nni, tameṭṭut toujours meskint tettaǧǧa-tt zdaxel, ḥaca ma yehlek-itt. Donc, nnan-d zik-nni, argaz ixeddem deg lexla, ikerrez, ineqqec, il fait beaucoup, ixeddem aṭas, ma ad yuɣal yeɛya, donc ma iserreḥ-as-d i yiwet, c'est une excuse, ur yeǧhid ara. Au fait, les muscles-is merra lâchés. Donc teffeɣ-d, teffeɣ-d. Mais tameṭṭut, elle est considérée ccɣel am akken deg uxxam i tettili, donc ur tenɛettab ara. Donc zik, awraḍ ikka-d deg leɛtab, alors que c'est les aliments. Donc il y a trois éléments essentiels, ansa i d-ittekk les gaz-agi-nni yesɛa akka deg uɛebbuḍ. Yella l'air qu'on respire, ça veut dire il y a une quantité d'air i nrespiri ar daxel. Voilà, tiyerza, et cetera. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Donc, nenna-d l'air qu'on respire, par exemple, win yettfeẓẓen chewing-gum, ad tafeḍ toujours yebbaluni uɛebbuḍ-is, donc ixeddem-d des gaz. La deuxième des choses, c'est les aliments, ça veut dire ayen i nsett, les choux, neɣ tteffaḥ, neɣ timellalin, neɣ lɛeḍs, neɣ quelque chose comme ça. Wigi daɣen xeddmen-d daɣen les gaz daɣen daxel uɛebbuḍ. Et le troisième, c'est les bactéries-nni i yellan akken daxel l'estomac, d tidak i ikessen, d tidak i ixeddmen la digestion, imi ara nečč lḥaǧa, ad taweḍ ar daxel, ad s-texdem akk la digestion, et cetera. Voilà. Donc, acu i d-yenna kan, ini-ak Buɛḍan, Buɛḍan, yessnen. Ḥqa, ur d-nniɣ ara yiwet lḥaǧa, ẓer d-nniɣ, ɣreɣ les commentaires i txedmem, ẓer d-nniɣ, mmuteɣ deg taḍsa. Ad wen-d-iniɣ merci beaucoup, beaucoup, beaucoup i wid i yi-ttabaɛen. Ad d-iniɣ daɣen merci beaucoup, beaucoup i wid i k-id-ilacin. Tfehmeḍ-iyi-d? Ini-ak yiwen, kun yiwen d-ijdi, ini-ak yiwen yexdem la concurrence tmeṭṭut-iw d warraw-iw, ad d-iserrḥen yiwen lɛali. Ini-ak sḥefḍeɣ-asen i warraw-iw belli ataya ur ilaq ara ad ǧǧen urḍan d iɛebbaḍen-nsen. Donc, ad nkumansi, justement, smeḥt-iyi kan ma d agla kan ur d-ttaripundiɣ ara, parce que le sujet meqqer ciṭuḥ, aṭas les histoires i wen-d-wwiɣ. Donc, ad nsiya amek ara t-id-nfak. Donc, nenna-d l'origine n warḍan-agi-nni tura, acuɣer tameṭṭut ur tettruḍ ara, alors argaz yettsarriḥ-as-t-id kan. Donc, nenna-d argaz yenɛettab, tameṭṭut soi-disant tenɛetteb ara. En même temps, daɣen, c'est un manque de respect, anida tameṭṭut ad txemmem akka, tettserriḥ i yiwet akkagini, même d tamestituḥt akkagini. D'ailleurs, tenna-k yiwet, tenna-k, yella, par exemple, anida yiwet tmeṭṭut zik-nni, Teqqim akka deg tkuzint, yella umɣar-is, tamɣart-is, argaz-is, akk i terwest-is. Nik tserreḥ-as-d akka tewriḍ, ṭṭeẓ! Terna tserreḥ-as-d comme par hasard, meskint. Eh ben, tellement elle était gênée, tellement elle était gênée, yedda lḥal-nni ur tezmir ara même pas ad teṭṭal imawlan-is, ad teṭṭal imawlan n wergaz-is en face akkagini, tessaweḍ armi d asmi tenɣa iman-is. Alors vous imaginez, ma i d-iqqar yiwen, urḍan c'est pas un sujet. Awraḍ ad yessiweḍ lɛebd ad ineɣ iman-is, ay teqqarem c'est pas un sujet. C'est un très bon sujet. Fehmit? Yella yiwen daɣen anida yenna-k, nni-k, wellah nekkini ar ẓriɣ, nni-k ẓriɣ tameṭṭut ar tebra f lǧal n wewriḍ. Après, wissen ma yella kra i yella s zdaxel deffir neɣ kra, je ne sais pas. Mais bac ad ibru wergaz i tmeṭṭut parce que tserreḥ-as-d, c'est grave. Yella yiwen sɣur-neɣ, anida yenna-k yiwet tikkelt, iḥekku-d, yettqeṣṣir meskin akk i tiddu. Nni-k, nekkini d tmeṭṭut-iw, nni-k n lwaḥid, nni-k ciṭuḥ kan sliɣ-as. Ṭẓ, ṭẓ, ṭẓ. Nni-k tcukki, nni-k ṭṭalɛeɣ akken, akka tagi tura tgen neɣ ur tgin ara, amek i s-d-tserreḥ akka? Acu i yexdem, iruḥ iserreḥ-asen i waman n tasa, mais à côté-ines. Après tuki-t-in akka, tufa-d tebzeg lḥala. Tenna-yas: "Acu d aman-agi deg yiḍ-a?" Yenna-yas: "Iḍ kamel terɛed." Yenna-yas: "Imi ara terɛed?" Yenna-yas: "Tewwet lgerra." Donc rrɛed-nni d urḍan, tewwet lgerra, iserreḥ-as ar daxel. Donc, ha-tt-a ula d. Donc, tura ad nkemmel tura wagi. Comment il faut faire ? Donc, d acu i d-nenna daɣen-nni? Smeḥt-iyi. D acu i d-nenna daɣen-nni? Urḍan-agi-nni, c'est pas un problème juste n Leqbayel neɣ n Yeɛraben. C'est un problème international. Le monde entier, argaz yezmer ad s-iserreḥ normal, tameṭṭut n'a pas le droit ad s-tserreḥ. Eh ben, j'invite les experts neɣ lɛulama akk, et cetera, les savants, ad ɣ-d-afen ansi ɣ-d-tekka tagini. Acuɣer tameṭṭut ur tezmir ara ad terḍ meskint? Acuɣer argaz ur tt-id-yetserriḥ? Ccɣel imi-s i l'arḍ, arḍ as-d-yettǧewǧew akk. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agini, ilaq ad d-naf un syndicat. Surtout acuɣer? Tameṭṭut meskint, tura wwiɣ-awen-d kra les exemples, anida tameṭṭut, par exemple, ma yella tefqeɛ, ur neẓri ara ma d les problèmes neɣ d awriḍ i s-iweḥlen. Ur neẓri ara. Tameṭṭut daɛli ma teqqim akka, teṭṭalay à gauche, droite. As-neqqar ta ṭumubil neɣ tẓerrbeḍ, non, bac ad tserreḥ. Acuɣer yeɛni tameṭṭut meskint ad tettɛassa iman-is melmi ara d-tserreḥ, alors que argaz melmi d-teffeɣ kan ad d-teffeɣ? C'est argaz parce qu'il est macho? Non, tameṭṭut parce que elle n'a pas le droit. Ini-k, Hamid Meǧber, sujet nul. Acu kan ad k-blokiɣ tout de suite, monsieur Hamid, ad k-blokiɣ tout de suite. Voilà. Akka tura, ur tettruḥuḍ ara ad d-tiniḍ nul neɣ mačči nul. Nekk ad wen-d-iniɣ qabel tbloki ara ɛibad. D afelleq akk ya. Et donc, nenna-d, à l'origine, anida? Anida nenna-d, c'est problème-agi-nni n wurḍan, c'est un problème international. Ama di Fransa, ama di Marikan, ama di Lkanada, ama di la Chine, argaz toujours il a le droit, tameṭṭut elle n'a pas le droit. D'ailleurs, le seul moment anda ara tafeḍ tameṭṭut tserreḥ-as-d akka i yiwet, ad tafeḍ parce que soit tehlek mentalement, neɣ ur tezmir ara ad teṭṭef. Smeḥt-iyi, ur zmireɣ ad ɣreɣ les messages-nwen, ḥeqqa Rebbi ula di la liste meqqret, ilaq ad wen-d-fkeɣ akk acuɣer le sujet-agi. Inna-k yiwen daxel les commentaires-nni, inna-k, je suis curieux de voir amek akka le sujet n wurḍan, c'est un sujet ara d-tawiḍ dans un live. Après, inna-as a mmi-s n tmurt, inna-as il faut savoir tout simplement, ruḥ ad teɣreḍ les commentaires, ad twaliḍ d acu. Lɛibad, ils se sont lâchés. Lɛibad hedren-d pour une fois, anida lɛebd ad k-yini nekk d warraw-iw nettserriḥ-asen-t-id normal. Anida lɛibad ttaḍsan, anida lɛibad ils partagent des choses, jamais nenwi belli awriḍ ad ɣ-d-ijmeɛ. Ilaq ad nexdem akk une association n wurḍan. Bon. Tagi merrgeɣ ciṭuḥ, mais maɛlic, ad nuɣal ar ɣur-s. Donc, nenna-d, llan lɛibad, au fait, i yeẓran belli les gaz-agi-nni helken lɛebd. Refdet tacuffet, un ballon normal. Ad tcuffem, ad tcuffem, ad tcuffem, ad tcuffem. Umbeɛd, à un certain moment, ma d agella, l'air-nni yellan akken sdaxel, ur yezmir ad yeffeɣ quelque part, d acu ara yexdem? Yeṭṭerḍiq. Donc, lɛebd daɣen, mi ara yesɛu les gaz daxel uɛebbuḍ-is, ilaq ad ten-id-idigaji. Ma d agella ur ten-id-idigaji ara, donc, à un certain moment, kan ad ixemmem akka, ad iṭṭerḍeq. Acḥal les problèmes i d-yettwaxelqen ɛla ḥsab les gaz-agi-nni, parce que lɛibad ur ttdigajiyen ara. Et donc, c'est un vrai problème. D acu i yellan? Lɛebd ur ilaq ad sen-d-iserreḥ à n'importe quel moment. Anida nekkini ssneɣ lɛibad ad d-ihedder en pleine conversation, ad s-d-iserreḥ i yiwet, yiwet lɛebd, ara d-yettkemmil ad ihedder ccɣel am akken normal. Après nekk ṭṭaliɛeɣ ma d-ḍsan, susmeɣ, neɣ amek ara xedmeɣ, idewwex-iyi nekkini. Tfehmem-iyi-d? D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ, une histoire vraie, anida lɛebd ifermi la poste, la place d'Italie s uwriḍ. Wellah, ula d din i ḥeḍreɣ din nekkini. Iruḥ ar daxel la poste, la poste-nni la place d'Italie, kra n wass ad wen-d-xedmeɣ la photo, il est énorme. Tesɛa 1,4 lmitrat deg teɛri. Meqqret, testiliḍ d agaraj, annect ugejdur. Yewweḍ ar dinna, yebɣa ad iẓer le conseiller-ines, après, yiwen wass kan ad d-iruḥ, ak-inin ulac-it. Yiwen wass kan yuɣal ak-inin ulac-it, ad yuɣal ak-id ulac-it, iqqar-asen fket-iyi-d ad ẓreɣ un remplaçant, le conseiller-inu. Nnan-as ulac-it, uɣal-d, uɣal-d. Ixemmem akka Iṭalyan, yenna-d ṭṭariq, yenna-d ruḥ kan ffeɣ ar berra, k-id-qaḍɛeɣ. Nniɣ-as awa tteffeɣ ara, nniɣ-as ad tennaɣeḍ dagini. Yenna-d aḥeqq Rebbi ur nnuɣeɣ d yiwen, nniɣ-ak aḥeqq Rebbi wwiteɣ yiwen, i d-iwet yiwen, nniɣ-ak nniɣ-ak ruḥ ad teffɣeḍ. Nniɣ-as acuɣer? Nniɣ-ak nniɣ-ak-d ruḥ ad teffɣeḍ. Nniɣ-as wellah ad teffeɣ, anik qqim. Iruḥ iɛedda, s kra n tqernit i yufa dinna deg la poste-nni, iserreḥ-as-d yiwet zdaxel, après sfuḥeɣ, mačči d lḥaǧa. Mačči d lḥaǧa ara yeṣber yiwen xedmeɣ akka, nekk rewleɣ. Aḥeqq Rebbi a wladi, yenna-d di le début, yenna-d aḥeqq Rebbi arma fermiɣ-asen-d la poste-nsen. Aḥeqq Rebbi a wladi, ar tt-fermiɣ. Ẓriɣ d-iniɣ, rewlen-d merra lɣaci yellan zdaxel, nnan-as d la bombe chimique, neɣ d acu, aḥeqq Rebbi a wladi, ar d-ruḥen d la police, ar d-ruḥen d les pompiers, ar nwan s wacu i yemmuten daxel, neɣ d acu. Wagi d lɛebd. Fehmi-d, wagi d lɛebd. Ifermi-yasen la poste, la place d'Italie. Wagi ula d aḥeqq Rebbi ar ḥeḍreɣ. Ar din i ḥeḍreɣ, tt-ifermi. Voilà. Donc, ad nkemmel tura. Alors, la poste, arme chimique. Donc, deg urḍan-agi-nni tura, llan tlata les modèles. Xedmeɣ les recherches. Donc, nxeddem tlata les modèles deg urḍan i yellan. Tella tubriṭ, yella ubriḍ, llan wurḍan. Aṭas tura i as-yinin deg-wen belli d lekdeb. Si, déjà, tawriḍt d taxeddaɛt. Enfin, bloquer les gens. Acu i d-yenna Femi, ça répondu, je comprends pas, il faut. Eh, ula d aqab, ma sɛiɣ le temps ad répondre. Wallah, ma sɛiɣ. Je préfère le temps i sɛiɣ ad consacrer i wid i d-yettḥessisen akkagini, ula ma ad ruḥeɣ ad fkeɣ, ad ruḥeɣ ad seyyeɣ amek ara d-qeɛdeɣ lɛebd. Ah oui, mais ɛziz, non. Je préfère le temps i sɛiɣ ad wen-t-id-fkeɣ i kenwi. Ɛzizit fell-i, ad wen-t-id-fkeɣ i kenwi. Donc, nenna-d tawriḍt, nenna-d d taxeddaɛt. Anida i d taxeddaɛt? Ad wen-d-fkeɣ un exemple. Asmi nɣar di CFPA, di Uqbu, lliɣ uqerra-s ǧernin. Bac ad t-id-smektiɣ, tagi les années 30 akked titu. C'est pas un modèle sorte depuis. Ah, kkat-id-in akka, kunwi d akk i yeɛǧeb. Ruḥ, ndewwer-as-d i ccix, yettessefham-aɣ-d amek ara ɣ-d-ixdem lkud n lcuivre, parce que xedmeɣ la plomberie. Après, yella ǧerrin-agi-nni, ixdem akkagi, irfed akka lkulis akkagi-nni, iruḥ. Nekkni nezzi-as-d i ccix-nni. Ixdem akka, irfed lkulis kan, iruḥ. Ṭṭalleɣ-t, nniɣ-as, aujourd'hui, voilà. Donc, iruḥ, xedmeɣ akka, ṭṭalleɣ-t, nniɣ-as, ǧerrin, nniɣ-as, anda truḥeḍ? Ini-k, ad d-uɣaleɣ, ini-k, iyya, iyya. Nniɣ-as, awa xaṭi, nniɣ-as, nekk ad ẓreɣ lkud. Ini-k, qqim. Neqqim ciṭuḥ kan, yiwet rriḥa, ba, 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 wa yeṭṭalay wa, wa yeṭṭalay wa, ccix-nni. Ccix-nni yeṭṭalay, yeqqar-ak, anwa wagi? Anwa wagi i s-d-iserrḥen akkagi? Ṭṭalleɣ-t mbeɛd kan, nniɣ-ak, ini-k, anaɣ, nniɣ-ak-d. Wexxer-d ssinna. Donc, tagi, qqaren-as tawriḍt taxeddaɛt. Tetteffeɣ-d, nekk amek i tent-cubaɣ, cubaɣ-tent a Sṭif. Ad d-teffeɣ akkagini s leɛqel, s leɛqel ur tettakiḍ ara. Anda yella tewriḍt daɣen taxeddaɛt, daɣenni, anida, ma tesɛiḍ win i yesɛan la diarrhée, ur ixeddem ara la différence gar tewriḍt akked la diarrhée. Il y a des fois ad iḥreṣ bac ad teffeɣ kan, ad teddu la diarrhée-nni ad teffeɣ. Teḍra mačči yiwen, mačči sin. Ma deg uxxam i teḍra, c'est une bonne chose, ma yella di berra, c'est un gros problème. Donc, nenna-d awriḍ, d widak-nni wa d-iserreḥ akken yiwen, asisel, widak-nni généralement ur ttfuḥun ara. Urḍan, dima ara truḥeḍ akken, par exemple, ad truḥeḍ, tu es invité quelque part, umbeɛd ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ar daxel les toilettes, kečč iqerḥ-ik uɛebbuḍ-ik, umbeɛd ad tkecmeḍ ar daxel les toilettes, ad tesseyyeḍ s leɛqel, ad s-t-id-tesriḥeḍ bac, parce que llant les toilettes i yessawalen. Llant les toilettes ur nessawal ara. Moi, Berchinik, c'est un sujet scientifique dans le du sens. C'est ce que je suis en train de faire, je suis en train de le faire avec humour. C'est de l'humour i nxeddem dagini. Donc, nenna-d ass-agini, llant les toilettes i yessawalen, llant les toilettes ur yessawalen ara. Donc, ma tḥeṣrem-d deg les toilettes i yessawalen, c'est un vrai problème, lɛebd i yellan, une preuve plus que la culture berbère est très vaste. Exactement, a Nadir Yunsi. Donc, nenna-d anida, ma tella tḥeṣreḍ deg les toilettes i yessawalen, c'est un problème. Ma tḥeṣreḍ dans les toilettes ur yessawalen ara, c'est pas un problème. Remarquez di tmurt n Leqbayel. di tmurt n Leqbayel, anida sɛan rrubini toujours ɛlay daxel les toilettes. Acuɣer mec ka yekcem ar daxel, la, par exemple, teṭṭef-it la diarrhée, bac ur d-sellen ara wiyaḍ, ad s-iserreḥ i rrubini-nni, ad iččaččar ṣṣder, par exemple, ad teččar akkagini, ça couvre un petit peu les bombes-nni d-yetteffɣen akkenni. Et d'un autre côté daɣenni, lɛebd, kksen lɛebd anda ara kecmen ar daxel les toilettes, ad sgerwizen akka deg ṣṣder-nni, ad ttserriḥen. Ce qui veut dire, au fait, c'est un vrai problème. Tura ad nuɣal cwiya, ar amek i s-qqaren, ar sérieux, c'est un vrai problème. Axaṭer bac ad tafeḍ des excuses, bac ad truḥeḍ ad tekkseḍ ayen i k-iqerḥen, ilaq ad tafeḍ des astuces akk, et cetera. Tfehmit? Donc, amek ara nexdem ass-agi-nni di la société-nneɣ, i yellan awraḍ, c'est un tabou, amek ara nexdem bac ad s-d-nserreḥ normal? C'est très grave, a wladi. Donc, par exemple, dans la médecine, imi ara txedmeḍ une opération, ad teffɣeḍ deg le bloc opératoire, ad tkecmeḍ ar daxel n texxamt, ad d-iruḥ ṭṭbib ad ak-yini, est-ce que vous avez des gaz? Les gaz, d urḍan. Akkagini. Donc, ma yella tserrḥeḍ-as-d yiwet lɛali, s-tiniḍ, ah, sɛiɣ, akini, ah, donc vous êtes en bonne santé. Ma d agla ur s-tserrḥeḍ ara, akini, c'est un problème. Ad wten par tous les moyens, amek ara k-d-dégager. D'un autre côté, il y a des scientifiques, anida nnan-ak d lɛali yiwen ad isfuḥuy urḍan-is. Tagi ur ẓriɣ ara acuɣer tagini. Mais tella, tella a wladi. Ad tserrḥeḍ, ad txedmeḍ, ad tesfuḥeḍ d acu-tt. Je sais pas. Donc, nnan-ak daɣen, par exemple, deg le corona. Deg le corona, yettruḥ l'odorat. Donc, l'odorat-nni bac ad tesfuḥeḍ, tezmer tagi tettikki, tezmer ḥal d annect-agi tqesden. Voilà, a wladi, donc, ad s-d-nkemmel. Voilà, les gars. Les amis, cool. Cfiɣ-d nekkni, par exemple, asmi nella di lkuliǧ, asmi nella di lkuliǧ, nxeddem les examens. Asmi ara nruḥ ad nexdem les examens, cfiɣ-d am ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ, même lɛibad d les spécialistes deg wannect-agi-nni, anida ad nefk un mot, anida ad nečč wa timellalin, neɣ ad nečč abiṣar, neɣ ad nečč chou-fleur, neɣ ad nels les bottes, wa ten-neččar d aman bac ad fuḥen bien. Donc, imi ara naweḍ ar lkuliǧ, win ad d-iserrḥen i tewraṭ ad d-iserreḥ, win ara yekksen les bottes daxel lkuliǧ ad d-yekkes, ccix jamais d-wwiɣ-d ar ɣur-neɣ, d'ailleurs, iqqar-ak la zone n rriḥa din i tella. Après, nekkni nettkupi. Voilà. Ce qui veut dire, au fait, s rriḥa, tzemreḍ ad tkupiḍ, tzemreḍ, il y a des avantages. Tfehmiḍ, il y a des avantages deg urḍan-agi. Alors, Cfiɣ-d, gma meqqran, ad t-idker Rebbi s lxir, anida qqimeɣ akka ɣef tkursit nekkini, meẓẓiyeɣ, ad sɛuɣ imir waḥid 7 snin, 8 snin. Vous voyez, ce sont des choses. 6 snin, 7 snin, cfiɣ-as-d. Donc c'est quelque chose qui marque. C'est quelque chose. Qqimeɣ akka ɣef tkursit-agi kan, teffeɣ-iyi-d yiwet. Kan susmeɣ, rriɣ iman-iw am akken ur d-hdireɣ ara. Kan après, bac ad sen-d-sekneɣ ataya, parce que même nekki j'étais gêné, d aqcic meẓẓiyeɣ, j'étais gêné. Bac ad wen-d-iniɣ ataya, imawlan-iw nnan-iyi-d, ḥader ad s-d-tserrḥeḍ neɣ quelque chose comme, jamais nnan-iyi-d. Mais neẓra, ansa d-tetteffeɣ tewriḍt, tetteffeɣ-d deg umkan anida ur ilaq ara ad d-nedder. Et donc, ɣur-neɣ ccɣel am akken, c'est quelque chose i ɣ-ikecmen deg uqerray-nneɣ, mebla ma neɛlem. Donc, akken i qqimeɣ akken ɣef tkersit-nni, syiɣ ttḥerrikeɣ akkagi, bac ẓram des fois, akersi neɣ takersit, imi ara tettḥerrik akkagi-nni, teqqar ṭṭez, ṭṭez, tu vois. Après, ṭṭal-iyi-d dadda, yenna-d, yenna-d ttḥerrik akken i k-iɛǧeb, jamais tɛawdeḍ am tmenzut-nni. Ça veut dire, yesra-yas-d. Tfehmem-iyi-d? Donc, cfiɣ-d yiwet tikkelt akka daɣen-nni, anida neqqim akkagi, ndewwer di lkanun, neẓẓiẓin, imir meẓẓiyeɣ encore moins que ça. Anida gma meqqran yenna-yas i gma amecṭuḥ, ini-as, "Ruḥ ad tegneḍ." Gma amecṭuḥ ini-as, yeṭṭef akkagi ɣer yemma, ini-as, "Ur ttruḥ ara." Après, yeqqim ciṭuḥ, ixdem akkagi, yerfed taɣenǧawt akka, tayset, ixdem akkagi. Kan gma-nni, ini-as, alors, neplantizi merra, on était tous plantisés dinna, ad d-ixdem akkagi. Ur yezmir ara, au fait, parce que teṭṭef-it taḍsa, mi yezmir ara ad tt-id-isuffeɣ. Nekkni daɣen teṭṭef-aɣ taḍsa, ur nezmir ara ad tt-id-nsuffeɣ. Ixdem akka, ini-as, "Anaɣ nniɣ-ak-d ruḥ ad tegneḍ." Ula d icfiɣ-as-d, on a 6 ans, 6 snin deg leɛmer-nneɣ. Donc, ass-agi-nni, mi ara d-nehḍer, par exemple, f le sujet am wagi-nni, anida, c'est un sujet i ihelken lɛibad merra, et c'est un sujet aussi i d-isseḍsayen lɛibad merra. Donc, au fait, neḥṣel gar taḍsa akk d lehlak. Donc, ass-agi-nni, est-ce que ad d-nini win i yebɣan ad s-d-iserreḥ, iserreḥ-as-d? Non. Win i yebɣan ad s-d-iserreḥ, ad s-yini. Twalam mi ara theddrem akken deg tilifun. Allô, akkit, et cetera. Umbeɛd, c'est acu kan, j'ai un appel. Mi ara wen-d-yini j'ai un appel. Acu kan 2 secondes. Ur teẓrim ara ma d agella d ccɣel i yesɛa, neɣ ad s-d-iserreḥ i yiwet. Donc, gret-tt akka deg uqerruy-nwen akka d asawen, belli mi ara theddrem d yiwen akken, acu kan 2 secondes. Oui, d acu d-tenniḍ akkenni? Donc, ur d-yuɣal ara dinna. Donc, ha-tt-a ula di. Donc, ce sont des trucs comme ça. Donc, mi ara yili yiwen gar lɣaci, c'est normal, voilà. Par exemple, deg wasmi i ɣ-d-xedmen akka tikmamin-agi, nekkni daxel umiṭru, serrḥent-aɣ. Zik-nni, lɛibad daxel umiṭru, ttserriḥen-asent-id sans retenue. Il y a aucun, yettɛerḍ iberkan ad d-ixdem akkagi, nutni ɛriyet akkit, la ibarek, ad d-teffeɣ yiwet rriḥa dagi-nni. Deg wasmi nexdem akka tikmamin-agi, ça va. Donc, ttprotégint akka ciṭuḥ. Donc, alors, bon, deux personnes. Ad wen-d-rnuɣ yiwet daɣen, c'est une blague, juste bac ad neḍset. En tout cas, ad wen-d-fkeɣ le maximum de blagues bac ad neḍset, bac ad tuɣal ccɣel am akken, c'est normal. Ur wen-d-nniɣ ara ad tuɣal c'est normal dans la société, anida wa s-d-ittserriḥ akka, wa s-d-ittserriḥ akkagini. Non, ad d-nini ad tuɣal normal belli lɛebd ur ilaq ara ad ihlek, ur ilaq ara ad t-helken imerḍan. Non, ad ihlek, peut-être le diabète, lebɛid, neɣ je ne sais pas quoi, oui, mais d lḥaǧa n taggara t-ihelken, c'est vraiment très, très bête, parce que c'est naturel. Iṛumyen, par exemple, anida awriḍ ɣur-sen, c'est normal, mais agwerraɛ, c'est pas normal. Cfiɣ-d, ɛliɣ, nella deg Barrière, deg yiwet n restaurant, anida nekkni deg tmurt, nxeddem la concurrence, wara d-igwerɛen aṭas f wayeḍ. Dagi di Fransa, par exemple, neɣ di l'Europe, c'est mal vu. Il préfère ad tt-id-terḍeḍ, ulamma ad d-tgwerɛeḍ. Donc, ɛli nsett, après, xmi iwet-d yiwen ugwerraɛ, restaurant-nni merra ḥebsen bloqué. Truḥ-d tmeṭṭut-nni la serveuse, nitni kan, mani d agwerraɛ akkagi, ikker-d win yis d nekkini, inwa yexdem quelque chose, kra tucbiḥt. Après, finalement, meskin yufa-d belli c'est interdit dagi, akk, et cetera. Donc, comment se fait-il? Nekkni i yebɣan ad nsivilisi, nebɣa ad neddu cwiya di la société, on préfère ad negwerreɛ ulamma ad nerḍ, alors di la société française, par exemple, neɣ européenne, ils préfèrent ad rḍen ulamma ad gwerɛen. Ɣur-sen, c'est naturel. Donc, ma d agla nebɣa ad necbu timura nniḍen, ad t-id-necbu deg wayen yellan. D'ailleurs, une fois chez un coiffeur, un client a lâché son pet, mais évidemment, doucement, le coiffeur a senti cette odeur, il ne pouvait plus. Et à ce moment-là, le client lui demande, dis-moi, je te laisse le soin. Selon ton pet, demain, c'est le... Oui, tagi bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ, justement, tagi tedduɣ ad tt-ḥkuɣ, mais ad tt-id-ḥkuɣ, maɛlic, lɣaci, ils vont pas nous en vouloir parce que nhedder-d juste bac ad fehmen medden. Bac ad d-nini à quel point urḍan-agi-nni, c'est un vrai problème dans la société. Anida lɛibad i d-nenna tameṭṭut-nni yemmuten akkenni, texneq iman-is parce que ur tezmir ad tṭil iḍulan-is. Anida, par exemple, tameṭṭut-nni daɣen yebra-yas wergaz-is parce que tserreḥ-as-d i waraḍ akkagi daɣen-nni. Donc, ilaq ad t-nekkes, ilaq ad yuri ccɣel am akken, c'est normal. Nekkini, azekka arraw-iw, ad sen-iniɣ, wani wi d-tewweḍ lḥaǧa, iserreḥ-as-d. Deg uxxam, iserreḥ-d f yiman-nwen. Deg berra, ḥadret, mačči zdat medden, mais imi ara k-d-yaweḍ lgaz-nni, ini-as ḥbes, ruḥ ad truḥeḍ un peu plus loin, serreḥ-as-d, zwi akka akk taɛrurt-ik akkagi, tuɣaleḍ ar dinna, tkumaṣiḍ la conversation. Et donc, annect-agi merra, n ṣṣut xir n silence. Yak Sami, je préfère urḍan n ṣṣut wala urḍan silencieux, d wid i yettfuḥun bien. C'est pour ça d-nniɣ tawrat taxeddaɛt, d tagi ad d-truḥ ad s-tesleḍ ara, mi d rriḥa-nni kan ara d-yawḍen. Donc, nenna-d ass-agi-nni, anida la blague-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akka, sin lɛibad qqimen f lbon. Yiwen yeɣɣar aǧurnan, yiwen yettqliliḥ akk, iṭṭal à gauche, à droite, akk, et cetera. D'un coup, win yettqliliḥen akkenni, iserreḥ-as-d yiwet tewriḍt. Bab uǧurnan-nni, bon, yesla-yas-d, mais il a fait semblant, ccɣel am akken ur s-d-yesli ara, ixeddem akka ɣer aǧurnan. Après, ṭṭal-it akka, win ini-as, wissen yesla-yas-d, wissen ur s-d-yesli ara, ini-as, attends, ini-as, je vais voir ma yesla-yas-d neɣ xaṭi. Ini-as, leɛnaya-k, d acu i d-nnan akkagi deg uǧurnan-ik? Ini-as, ṭṭal kan la météo, d acu i d-nnan. Iṭṭal-it akka, win ini-as, nnan-ak-d, ɛla ḥsab n rriḥa-agi, ad d-ɣlin, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ la suite d acu-tt. Donc, ad d-ɣlin widak-nni. Donc, ass-agi-nni, a wladi, newweḍ-d anida lehlak-agi, les gaz, ur ilaq ara ad yili c'est un tabou. Tameṭṭut, ma tebɣa ad tt-id-tessufeɣ, tessufeɣ-itt-id. Argaz, ma yebɣa ad tt-id-issufeɣ, ad tt-id-issufeɣ. D'ailleurs, j'ai jamais compris, ass-agi-nni, j'ai fait, ceyyɛeɣ aṭas les messages, par exemple, sur Facebook, sur Messenger, anida ceyyɛeɣ merra les contacts i sɛiɣ merra, nniɣ-asen, leɛnaya-nwen, anwa i yezmer ad yi-d-yini acuɣer argaz yesɛa le droit, tameṭṭut, elle n'a pas le droit. Parce que c'est pas normal. Donc, bac ad ken-id-sseḍseɣ ciṭuḥ, bac ad ken-id-sseḍseɣ ciṭuḥ, Tagi d lɛali-tt. Tagi, même d aqeṣṣer ad tt-id-nqeṣṣer, mais juste bac ad nenḍes. Ilaq deg tmurt neɣ n'importe où ad tili une association, les droits n warḍan. Ça veut dire bɣiɣ ad ssufɣeɣ, ad ssufɣeɣ. Ilaq ad tili sous forme d'une sensibilisation. Donc la sensibilisation, ilaq lɣaci merra ad d-refden les drapeaux, ad xedmen. Ẓer zik akken i neqqar nekni, neqqar-as ad nerreẓ wala neklu. Tura nexdem le slogan-nneɣ, ad nreḍ wala neknu. Ad nerreḍ wala neknu. C'est un bon slogan. Donc, d'un autre côté, daɣen, nezmer ad nexdem des réunions anonymes. Llan les alcooliques anonymes, llan wid yettkeyyifen anonymes, llan wid les agressions anonymes, les pédophiles anonymes, et cetera. Ilaq ad nexdem daɣen l'association des réunions des urḍan anonymes. Tesma win i yehlek, win i yellan, win i ça va pas. Donc, a wladi, ilaq ad tesɛu amkan-is di la société-nneɣ. Nhedder tura deg ṣṣbeḥ, parce que wen-d-iniɣ la vérité, aṭas n lɛibad nekk i yi-d-iɣran, qqaren-d a Ṭariq, wellah ma ẓriɣ amek ara ɣ-d-tawiḍ le sujet-agi-nni. Parce que c'est tellement tabou. Nnan-d d'ailleurs, même nekni, on n'a même pas pensé kra n wass yiwen a ɣ-d-iruḥ, a ɣ-d-ihder f annect-agi-nni. A ɣ-d-ihder belli tameṭṭut, elle souffre. Elle souffre dans le côté anida ihlek-itt uwriḍ. Tfehmeḍ-iyi-d? Atan imagine tura, ass-agi-nni, ad truḥeḍ ar ṭṭbib, ad s-tiniḍ, d acu k-ihelken, aɛebbuḍ-iw. D acu k-yuɣen? Aɛebbuḍ-iw, les gaz, les gaz. Mais jamais s-yini d urḍan. Alors que c'est un mot i yellan comme tous les autres mots. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, ur ilaq ara ad yili un tabou. Ur ilaq ad yili un tabou dans ce côté-là. Ad waliɣ a wladi ma d yella kra yettuɣ. La quantité d'air, le choix, bon, les manifestations, femme, accouchement. Ad wen-d-rnuɣ yiwet daɣen-nni. Bon, tewwi tt-id-rnuɣ ara, c'est pas grave. D acu ara wen-d-iniɣ kan, a wladi, il faut, win i yeẓran l'origine, acuɣer tameṭṭut elle n'a pas le droit, yerna mačči ḥaca di tmurt-nneɣ akken i wen-d-nniɣ akkenni. C'est dans le monde entier. Dans le monde entier, tameṭṭut n'a pas le droit ad tserreḥ en plein public. Alors que argaz yesɛa le droit. Init-iyi-d acuɣer. Tura, wid i d-iruḥen ass-agi ar ɣur-i ad yi-d-inin, ah, wa xaṭi, ah, wa xaṭi. D'accord, fket-iyi-d la réponse. Acuɣer tameṭṭut elle n'a pas le droit? D'ailleurs, même steqsaɣ-d anida, lxalat qqarent-d, nekker-d akkagini, nekker-d akkagini. Nekkini, est-ce que baba d yemma, i ten-irḥem Rebbi, nnan-iyi-d ḥader, ur yi-d-nnin ara ḥader. Jamais nnan-d ḥader ad tserrḥeḍ neɣ kra. Nessen-itt akkagini, nessen-itt. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi, mačči deg la Kabylie kan, neɣ di l'Algérie, mais dans le monde entier. C'est quelque chose qui est tabou à l'échelle internationale. Sauf que les autres nations, ad truḥeḍ tura, par exemple, sur YouTube, ad tapiḍ j'ai des gaz. J'ai des gaz, il y a des gaz chroniques, il y a des gaz normal. Ass-agi-nni, dans les gaz, attends, c'est l'homme qui fait la loi, alors il donne tous les droits depuis la nuit des temps. Mais, Iman, Iman, oui, je suis d'accord yid-m, c'est l'homme, voilà. Nezmer ad d-nini, même la femme, c'est un objet, donc, ass-agi-nni, d nekki, tu fais ce que tu veux. Mais c'est un phénomène qui est international. Ce n'est pas propre tout simplement, zeɛma, i la Kabylie neɣ kra. C'est international. J'ai posé des questions deg Iṛumyen, j'ai posé des questions i lɛibad i ssneɣ di Lkanada, i lɛibad i ssneɣ deg Lalman, i lɛibad i ssneɣ deg Ugnat. Nnan-iyi-d akk la même chose. Nnan-d ur neẓri ara, ur neẓri ara. C'est quelque chose, c'est un phénomène, ur neẓri ara. Tameṭṭut, elle n'a pas le droit, argaz, il a le droit. Argaz ad s-thedreḍ en pleine conversation, ad s-d-iserreḥ yiwet neɣ snat, ad yeskemmi ccɣel ma kan kra ma yella. Tameṭṭut ad s-tserreḥ, txeddem akka. Donc, il y a un problème. Et donc, ass-agi-nni, ilaq ad s-d-naf. Ilaq ad s-d-naf ansi d-ikka uproblème-agi-nni, bac, axaṭer, il y a aucun scientifique ara ixemmen f annect-agi-nni. C'est un sujet normal, remerciement, tu as fait intentionnellement. Tanemmirt-ik a Samir, c'est très, très gentil. Et donc voilà, donc c'est un sujet i yellan vraiment très, très important. Ass-agi-nni, ma d agla, tameṭṭut, tlaci-yas-d. Je pense que la société a changé, hein. La société, elle a beaucoup, beaucoup changé. Ass-agi-nni, anida s-thedreḍ i win, kini, c'est normal. Mais ça reste toujours, anida, juste d awal. Et c'est normal, mais le fait, c'est pas normal. Bon. Le prochain live, ipropose-iyi-d yiwen un live anida yuɛer daɣen mliḥ, mliḥ. Bon, acuɣer i t-id-proposer nekki, parce que nekkini, j'ose vous parler des choses anida yiwen ur tent-id-iqqar. Ass-agi-nni, nekkini, imi ara wen-d-hedreɣ ɣef annect-agi-nni, ur wen-d-heddreɣ ara dans le sens anida j'ai une arrière-pensée, neɣ quelque chose comme ça. Nekkini ɣur-i, les sujets-agi-nni, ilaq yiwen ad ten-id-débati. Ilaq yiwen ilaq yiwen ad ten-id-yehder, axaṭer ur nezmir ara ad neqqim juste di la société-nni anida kullec il est tabou. Par exemple, le sujet, le prochain sujet, il est vraiment très, très difficile. Ma d agla tennam-as wina tikkelt iɛeddan, l'adultère et l'homosexualité, c'était difficile. Non. Le sujet-agi n wass-agi n igerdan, ad s-tinim c'est difficile. Non. Le prochain sujet, il est vraiment très, très difficile. I yerna ad d-yawi lfayda tameqqrant di la société. Anida llan lɛibad, ils font des choses, ur ẓrin ara même pas acuɣer i tt-xeddmen. Donc, ilaq ad s-xemmeɣ i le sujet-agi, amek ara wen-t-id-iniɣ. Parce que c'est un sujet vraiment très, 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 très délicat. C'est un sujet anida même nekkini yuɛer-iyi. Et pourtant, il est très, très important. Il est très, très, très important. Ad wen-t-id-ketbeɣ deg Facebook, ad wen-t-id-qqareɣ en face. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra wid i yi-itebɛen. J'espère que ur yettuɣ ara absolument rien du tout. Regarde de gauche à droite, il y a vraiment de la femme, personne qui... Voilà. Normalement, tout est bon. Voilà. Tella yiwet lḥaǧa kan, bac ad tfehmem kan, d'après les scientifiques, nnan-ak, d'après les médecins, nnan-ak ma yettserriḥ-d yiwen, par exemple, i werḍan, 15 à 20 pets par jour. 15, 20 tewriḍin par jour. Nnan-ak c'est normal. Au-delà, c'est considéré comme c'est une maladie chronique. Enfin, chronique, ça veut dire c'est une maladie, ilaq lɛebd ad idawi. Hata ha ula d. Bon, nekki, je ne suis pas médecin. Nekki, wwiɣ-awen-d ayen i ssneɣ, ayen i ṭṭalaɣ sur internet, et cetera, wwiɣ-awen-t-id. Après, kenwi le reste. Umbeɛd, d acu i d-ixeddmen les gaz-agi-nni? D acu i ilaqen ur t-id-txeddmeḍ ara? Wagini, ur wen-t-id-nniɣ ara. Acuɣer? Parce que tout simplement, tzemrem ad tafem sur internet. Voilà. Ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, ula d. Ma d tesɛam les sujets daɣen i yellan un peu tabou daɣen, init-iyi-d nekkini, ad t-id-xedmeɣ, il y a aucun problème, parce que nekk ɣur-i, il y a pas de tabou. Ha-tt-a. Tanemmirt-nwen merra. À la prochaine, inchallah. Smeḥt-iyi kan wid i yi-d-iketben, kra ur d-ɣriɣ ara d acu i d-ketben, parce que tout simplement, c'est un, amek am d-iniɣ, c'est un, ur zmireɣ ad xedmeɣ un live en même temps ad ɣreɣ, parce que des fois, tettruḥ-iyi wayen i d-prépariɣ akkenni, des fois, ma ad ɣreɣ ad répondiɣ, la vidéo, elle prend plus de temps, et cetera. Donc, ass-agi-nni, voilà. Donc, ma d-ruḥeɣ ara ɣur-wen daɣen, ad wen-d-répondiɣ, c'est normal. Fehmeḍ, c'est normal, parce que, voilà, ula d, pour faire un live, c'est vraiment très, très difficile. Akken wen-d-nniɣ akken, tella la recherche derrière, tella aṭas les questions, ilaq ad tɛemreḍ gar la vie privée, la vie professionnelle, la vie familiale, et cetera. Il y a beaucoup, beaucoup de choses. Hata ula d, azekka, demain, azekka, ad iliɣ di lestad. Et donc, ad d-ruḥen kra lɛibad, au fait, i yesɛan des problèmes liés à leur enfance. Asmi d-neqqar, neqqar toujours belli les problèmes n dderya tekka-d deg imawlan-nsen. Azekka, avec un peu de chance, ma d agla qeblen warrac-nni d teqcicin-nni ad d-hedren anonymement, izmer lḥal ad wen-d-xedmeɣ, wa wen-d-ḥkun d acu i sen-iḍran deg temẓi-nsen, amek i yuɣalen ass-agi-nni, au fait, ur sɛin ara une vie professionnelle, ur sɛin ara une vie personnelle, ils sont complètement perdus, mais vraiment complètement perdus. Ur d-nhedder ara kan d Leqbayel, llan d iberkanen, tella yiwet teqcict d taberkant, llant snat teqcicin, yiwet d taqbaylit, tayeḍ d tatunsit, yella yiwen weqcic d aɛrab, et cetera. Donc, aṭas yid-sen ara d-iruḥen azekka. Donc, ad nexdem des entraînements, anida, bac ad difulin. Donc, ad sen-awiɣ, c'est des gants de boxe, ad nexdem cwiya la boxe, le self-défense et tout ça. Donc, mnaɛwen-d, ma yella nesɛa ciṭuḥ n zzher, bɣan ad d-hedren, bɣan ad témoignin, ad wen-d-xedmeɣ azekka le témoignage deg wannect-agi bac ad twalim ttrebga belli c'est le plus important. C'est le plus important. Ad nuɣal même tura ar wurḍan-agi-nni, par exemple, anida d imawlan ad teṭṭfeḍ arraw-is, ad s-tiniḍ a mmi, ma yella tesɛiḍ un gaz, ssufeɣ-it-id, mais à une seule condition. Ur ilaq ad t-id-tessufɣeḍ weḥd-k, anida ur tesfuḥayen ara medden, wanda ur s-tsellen ara medden. Mais jamais, jamais ad teǧǧeḍ awraḍ daxel uɛebbuḍ-ik. Ama i uqcic, ama i teqcict surtout. Parce que, nniɣ-awen-d ass-agi-nni di la société-nneɣ, mačči di la société kan, c'est à l'échelle internationale, dans le monde entier, même Icinwayen, même Ihendiyen, même initen, anda tameṭṭut, elle n'a pas le droit ad terḍ. À part la Roumanie, les Roumains. C'est les seuls i s-yettseriḥen s tikli. Tebɛeɣ yiwen deg ubrid, la yettseriḥ-as-t-id yiwet yiwet. Yalla ɣer meskin, ur yezmir ad yeṭṭef. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen merra, ṣaḥitu, ar azekka, ncallah. Salut.